Ntawm no los tau EP 2 na, hais tias caij nkawd txoj kev hlub yuav muaj zoo li cas. Lub sij hawm thaum lub kwv cua no poob zaub mov cua no tas lawm, Cuaj kuj coj lub kwv cua no mus rau dej cuaj da thiab tau hauj lwm kawg nkaus li thiab tsis tas li ntawd los lub kwv cua no tseem txawj ua zaub mov cuaj noj thiab. Ua, khoob qhaj Cuaj qhov nyiaj tiag tiag li os, thiab txawj xoom tiag tiag, tiam sis lub sij hawm dhau mus ua cas lub kwv cua no tos tsis tshua tid lawm. Cuaj hais tias, Puas yog koj mob los tus hlub? Ntshe kuv yuav tsum tau coj koj mus hoo maum pob. Tsis tau na, kuv yuav coj koj mus kho tam sim no. Qhov no ne, lub no yog kwv Cuaj xwb twb tsis yog Cuaj tus hluas nkauj tiag, tiam sis Cuaj tu zoo npaum li yog Cuaj tus hluas nkauj tiag tiag li. Kuv tus hlub, ua me ntsis os, kuv yuav tsis pub koj ua li cas li os. Niag muam, kuv tus hluas nkauj yog ua li cas los? Tus niag muam muaj zog kawg, tseem mus tsev lawm los? Kuv tus hluas nkauj zoo los? Wb tseem mus tsev mus ntxhua qab ncaws dua. Wb tseem mus ib lub tsev na tus hlub. Lub xoj no ho tso koj tus hluas nkauj hauj lwm hnyav hnyav, yuav tsum tso nws so thiab, so li ib ob hnub 24 xuab moos thiab. Puas yog koj hais tias yog ib hnub li na? Ha ha, niag muam dag koj xwb os. Thaum Cuaj tus hluas nkauj zoo pom koj tib los nkawd kuj qab tsawv los tsev los pib nkawd lub neej yam li muaj kev lom zem yam li qub. Li ko tiag. Ib, nws xav pub mov kuv noj ntxiv. Ub, qab. Muaj ib hnub tsis txaus ntseeg li, Cuaj tau mus ntsib ib tug hluas nkauj Cuaj kheev pom hauv npau suav lawm. Nws xav tais los Cuaj nyiam kawg nkaus li, saib ntxiv tus hluas nkauj no kuj nyiam Cuaj kawg nkaus li thiab. Thov txim os tus hluas nkauj. Tsis ua cas. Tus hluas nkauj tau lug rau Cuaj yam li qhia tias nws nyiam Cuaj, qhia rau Cuaj kom Cuaj paub hais tias kuv nyiam koj ne. Ub, zoo li kuv xav tas li as. Koj zoo nraug heev li os, thiab koj tseem muaj xab nais thiab. Koj lub npe hu li cas? Os, kuv hu Cuaj no. Yog lus Thaib ces lawv muab kuv hais tias Cuaj Nab Qa, ho yog lus Nplog ces lawv muab tias Cuaj Nka no. Hu li cas zoo tas li os, ho kuv muab lub npe tias A Haj. Kuv ntsib koj zoo nraug heev li, thov koj tus npawb vam es puas laib os? Hov, nws yeej zoo nkauj raws li kuv xav tas li lawm, tiam sis mas kuv twb muaj hluas nkauj tom tsev ne. Kuv yuav ua li cas ne? Hais li cas xwb, tus hluas nraug muaj lub cev zoo nraug thiaj li koj na. Os, tsis tau li os, kuv twb zoo nraug tag npaum no. Koj yeej tsis xav xav tias kuv puas xauj li los? Koj los thov npaum li no zoo li yam koj yeej tsis hais kiag kuv na. Kuv thov txim na, kuv muab kuv tus npawb rau koj tsis laib os, kuv thov txim os. Tus hluas nraug pab tib xej kuv, nws yeej tsis yog tiag li. Ua hluas nkauj tau ntau lub xyoo no kuv yeej tsis tau pib pheej ib tug txiv neej li na. Nws ntsej muag no yog ua li cas lawm? Tsis tau kiag, kuv yuav tsum ua pauj kev ntse siab ntawm koj xwb xwb. Rov qab kiag. Twb yog Cuaj yog ib tug neeg uas siab ncaj rau Cuaj tus hluas nkauj, Cuaj tsis kam tham tus hluas nkauj no ua rau tus hluas nkauj no tau chim siab heev, nws thiaj li tau caum Cuaj qab mus saib Cuaj lub tsev thiab Cuaj nyob rau qhov twg. Tus hlub, kuv yuav tau ib qho qhob noom maj phab no los rau koj, pab mas koj yuav noj ntev heev li os. Kuv hlub koj, kuv los kuj hlub koj thiab os. Tiag tiag koj tus hluas nkauj no kwv Cuaj xwb. Kwv xwb kwv Cuaj tsis laib sav. Ntsej muag no mas kuv muab kuv niag nrov npe kiag, kuv muab koj thaij lus fev kiag xwb. Twb yog Cuaj tsis kam tham tus hluas nkauj no, tus hluas nkauj thiaj muaj kev chim siab Cuaj, nws thiaj li muab Cuaj nyiag thaij lus fev tias Cuaj muaj tus hluas nkauj kwv Cuaj. Cuaj kuj raug kev mus pum koj tib li qub. Tus txiv neej, tus txiv neej, lawv tias muaj hluas nkauj pem kwv Cuaj xav ua cas nej xav tau tsis ntxiv li. Qhov yuav ntsaig tab sis ua ntsaig lawm tseem muaj hluas nkauj pem kwv Cuaj thiab. Muaj leej twg au es nws thiaj li muab kwv Cuaj ua hluas nkauj ne? Muaj hluas nkauj pem kwv Cuaj nws tseem txias txias na, ho zoo li nej na muaj hluas nkauj coob li coob na li ko lawv hais tias yog siab coob. Nws xav tau li cas? Muaj hluas nkauj yog khoom siv zoo dua npaum, zoo li nej muaj hluas nkauj siab coob, nco ntsoov coj mus xav na. Nej muab kuv tus hluas nkauj siv li. Kuv li, kuv tus hluas nkauj nej muab nej ntsej hluas ntsej muag lawm, kuv ib tsis tau nej li. Kav tsij tu siab ntsho, koj yeej tsis phim nws li os. Txawm lawv hais lus saib tsis taus Cuaj hais tias Cuaj muaj hluas nkauj yog kwv Cuaj los Cuaj yeej tsis xav li cas. Koj tuaj los? Koj puas pom koj daim duab lawv muab phuv tawm? Koj yog ua li cas kiag no, cas koj tso kuv poob ntsej muag luaj li, kuv tso koj mus kawm siab li siab na, ua cas koj tsis muaj hlwb li? Txij no tod ntshe koj yuav muaj kev nyuaj siab lawm. Ua txawv li txawv, kuv yeej tsis tau pom ib tug tus me nyuam yuav ua raws li kuv tus me nyuam li na. Kuv hais nws tso quav ntsej li. Tus hlub, kuv los lawm os. Kuv tus hlub. Koj mus twg os? Tus hlub, puas tau kuv muab nws cia no sav? Koj mus ua si qhov twg os? Kuv twb muab nws tso pov tseg los. Ha? Niam Ob Leeg, koj tsis sim los. Kuv twb tso koj kom ntawd kuv puas nyob li no ntau lwm zaus xwb ua li no na. Ha? Txiv, koj dab tsi mus? Koj puas paub tias tsam nws yog ib lub kis cua ua kuv tus hluas nkauj los nws yuav tawm kuv txoj kev xav, kuv yeej hnov qab nws tsis tau li na. Txiv. Cuab, koj xim lub dhau, koj yog kis cua xwb na. Yog hais tias nws yog tsiaj zus no mas kuv kuj tsis hais thiab. Tab sis txiv, kuv kuj muaj siab thiab. Txoj kev hlub koj yuav muab nws sib tshem no, tshem tsis tau na. Txiv tsis xav tias koj yuav hais tau npaum koj li thiab. Muaj ib txoj kev tawm, muab qhov nyiaj no coj mus yuav ib lub kis cua tshiab rau koj. Txiv, nyiaj yuav tau txhua txhua yam, tab sis mas nyiaj yuav tsis tau yam uas nws tuag mus sawv tsees los na. Cas kuv tsis paub hais li os. Kuv yeej tsis xav tias koj yuav tiv hluas nkauj kev tau tau npaum no li os. Cas kuv ua dab tsi dhau mus los cas kuv tsis nco kuv tus me nyuam tu siab rau kuv li os. Tiam sis thaum xav tau ces nws twb lig lawm. Tau muab coj lub kis cua ncaws pob tas lawm, thaum lub kis cua pob tas lawm, Cuaj twb nyob ntawm pw ntawm lub ntxa xwb, tau hnub tau hmo uas Cuaj tsis tau noj mov lawm, Cuaj ces tsuas nug nug quaj quaj li quaj. Yog cas, yog cas, kuv txiv cas koj siab phem kuv luaj. Yog kuv tus me nyuam kuv cia nws nyob nyob ntshe nws kawg tuag tshaib li os. Kuv yuav tsum tau ua li cas ne? Yuav tsum yog kev tag, kuv yuav siv li cas no? Thaum Cuaj txiv ncaws tau lub tswv yim tas lawm, thiaj li tau siv lub maiv no. Leej txiv thiaj li tau muab leej txiv li nyiaj tsoo lawm. Thaum tsoo tau leej txiv thiaj li nyiag khawb uas Cuaj tus hluas nkauj lub ntxa. Thaum lub sij hawm Cuaj tsaug tsaug zog, leej txiv txoj siab qab kawg nkaus. Leej txiv yuav coj mus kho kom tau lub kis cua los li qub. Leej txiv thiaj li coj rau ib tug niag muam. Me muam, koj yog tus kuv cia siab lawm xwb. Koj pab kho kuv lub kis cua no kom tau rau kuv, koj ua nyiaj ntau cas los kuv muab koj. Kuv mus ua txhua txhua yam kom koj lub kis cua qab cov los zoo muaj zog li qub. Zoo li koj los. Ces nws tus niag muam thiaj tau muab kho lawm. Lub sij hawm thaum Cuaj tau saib lub ntxa, ua cas leej twg tuaj nyiag khawb kuv tus hluas nkauj, kuv tus hluas, nws tsis ua tiag. Tsis txhob quaj los me nyuam, txij no tod koj yuav tsis ntsug thiab koj yuav tsis lawv nyob ib leeg los. Kuv tus hluas nkauj, koj tseem tsis tau tuag, koj puas paub hais tias kuv nyob nco koj heev. Tus hlub, txij no tod kuv yuav tsis pub ib ob leeg sib ntsug lawm, yuav nyob ua ke. Yuav kuv na tus hlub, yuav kuj yuav. Yog kuv tau poj niam lawm. Thaum leej txiv hnov li no, leej txiv kuj tsis tau qhov ncauj hais los. Twb yog vim leej txiv hlub leej txiv tus tub thiab hlub lub kis cua nkawd txoj kev hlub yam li lub siab tuaj tiag tiag, leej txiv thiaj li tau tso Cuaj thiab lub kis cua nkawd sib yuav. Leej txiv thiaj hais tias yog li ntawd tag kis ib tsam koj lub tsob tshoob na. Ua li ntawd, ye! Thaum lawv noj tshoob lawm kuj tsis muaj neeg coob thiab, muaj Cuaj thiab lub kis cua thiab muaj Cuaj txiv thiab muaj ib tug aub. Lawv noj tshoob, Cuaj txiv thiab tus aub yog tus uas lam tham rau Cuaj nkawd tsob tshoob. Ces zaj dab neeg no kuj los tas li no lawm xwb. Yog qhia txog hais tias ib txoj kev hlub uas thaum hlub tiag tiag tuaj lawm, leej twg los txwv los txwv tsis tau, zoo ib yam li Cuaj thiab lub kis cua no. Zaj movie no ces xaus li no lawm xwb. Yog leej twg ho nyiam kuv piav nas thiab ces sau ntawv qhia thiab na, kuv thiaj li muaj siab piav nas thiab os. Nco ntsoov hais tias tsis tau tiv tas ces tiv tas kuv tshooj no thiaj li tsis plaj kuv cov clip ib daim li na.